La poésie m'a dit, prends-moi tant que je suis. Prends-moi par la main, la jambe, les cheveux. Écris-moi, crée-moi, donne une forme humaine à ma substance éphémère, à mes sommets vertigineux, donne rayons phosphorescents à ma lumière diffuse. Transcris mes notes joyeuses de plaisir ininterrompu. Prends-moi comme don, ouvre-toi à mon don. Apprivoise-moi, polis-moi, habille-moi de réalité et de fiction. Reçois-moi comme musique, comme rythme de vérité éternelle. Écoute-moi, murmure de piano, souffle sourd et lent d'accordéon. Révèle ma face cachée aux autres. Rends visible mon corps invisible, inextinguible. Rends ostensible mon éclat de néon, à la fois ferme et fragile. Prends-moi à la lettre, avec ta langue d'artiste et de poète. Que tes doigts créateurs de sons me fassent continuellement la fête. Je suis l'existence, la vie sans partance. Je suis saisi lucide d'un événement, d'une expérience. Je suis photo documentaire, je suis musée d'images, de sons. Je suis beauté généreuse, analogie à montrer au monde. Je ne suis pas excessif artifice, je suis fille noble de la nature, qui chante comme on rêve ou contemple. Je voyage, peintre, avec ma palette de couleurs. Sois mon pinceau, mon canevas, ma brosse, mon incarnation. Tu ne peux être dissocié de moi, je ne peux être dissocié de toi. Tu vis en moi, je vis en toi. Je suis ton habitacle, tu es mon habitacle. Accueille-moi, compagne quotidienne, épouse-moi. Je te dégourdirai et te réveillerai. J'ouvrirai tes yeux, tes oreilles et tes sens. Te pousserai à discerner, à t'émerveiller sans cesse devant l'immanence. Avec moi, tu transformeras tous les éléments. Je suis poésie, peinture, dessin, calligraphie. Je suis bruissement, grognement, susurrement, pure connaissance. Je suis croquis exquis, tendresse nocturne et diurne. Je suis tous les arts, toutes les sciences, toutes les protestations, tous les poèmes confondus. Je suis aigle de montagne qui voyage d'une aube à l'autre. Mon pays, c'est le monde, les espaces ouverts que nul ne délimite ni ne sonde. Je perce tout objet, le rend viable, le recrée. Je suis permanente création, perpétuelle conquête et invention. Je suis maximum de signification, intense émotion. Je suis grâce, feu, flamme. Je suis brouillard et tempête d'images. Je suis écart et brisure de langage. J'éveille, ressuscite les consciences. Je suis atemporel, architecture de l'être, sculpture intraduisible en puissance. Je suis rupture et réconciliation, sauvage et compassion. Je suis tension, passion, connotation, détour, suggestion. Je suis sacré et profane, somptueuse et frugale. Je domine tout, mon immanence éblouit, déroute. Avec moi, l'ancien devient nouveau, le nouveau ancien. Je dilapide les lois de la rhétorique et des structures. Je m'amuse à me disperser, à transcender le sens. Je suis espérance, découverte, répétition. Je suis synergie avec l'âme, le corps des choses. Je suis ivresse, silence, puissance, haute élévation, obscure descente dans les abysses et leur royaume. Je suis d'essence libre, désarmante simplicité, brillante et profonde authenticité. Ma voix est incantation, je viens d'ici et d'ailleurs, cultive l'impertinence. On m'accuse de sens ou de non-sens, on me reproche ma légèreté, ma frivolité, mon inutilité. Mais combien je produis un plaisir immense, une joie indispensable qui enchante ceux qui savent reconnaître ma subtile beauté et vive présence. Je suis métamorphose et oxygène du monde,
transfiguration. Je suis abondance, fraîcheur, fluide imagination. Je suis perpétuel et universel, jeunesse des mots, balbutiement d'enfance, sagesse lapidaire qui ne trompe. Je suis laboratoire en effervescence, télescope, vraie lunette des choses. Écris-moi avec la sève innocente de ton corps, avec la sève intouchable des arbres et des rouges gorges. Fais-moi exister. Fais-moi exister.